Ayat yang ke-55, Suratul An'am, ayat yang ke-55, muka surat 134. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika nufassilul ayati walitastabina sabilal mujrimin. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين قل إني على بينة من ربي وكذبتم به ما عندي ما تستعجلون به إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم والله أعلم بالظالمين وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Dan demikianlah kami terangkan ayat-ayat Al-Quran supaya jelas jalan orang-orang yang saleh dan supaya jelas pula jalan orang-orang yang berdosa. Katakanlah, sesungguhnya aku dilarang menyembah Tuhan-Tuhan yang kamu sembah selain Allah. Katakanlah, aku tidak akan mengikuti hawa nafsumu. Sungguh tersesatlah aku jika berbuat demikian. Dan tidaklah pula aku termasuk orang-orang yang mendapat petunjuk. Katakanlah, sesungguhnya aku berada di atas hujah yang nyata Al-Quran dari Tuhanku. Sedang kamu mendustakannya. Bukanlah sewenang-wenangnya untuk menurunkan azab yang kamu tuntut untuk disegerakan kedatangannya. Menetapkan hukum itu hanyalah hak Allah. Dia menerangkan yang sebenarnya dan dia pemberi keputusan yang paling baik. Katakanlah, kalau sekiranya ada padaku apa azab yang kamu minta supaya disegerakan kedatangannya, tentu telah diselesaikan Allah urusan yang ada antara aku dan kamu, dan Allah lebih mengetahui tentang orang-orang yang zalim. Dan pada sisi Allah kunci-kunci semua yang gaib. Tidak ada yang mengetahuinya kecuali dia sendiri. Dan dia mengetahui apa yang di daratan dan di lautan. Dan tiada sehelai daun pun yang gugur, melainkan dia mengetahuinya. Dan tidak jatuh sebutir biji pun dalam kegelapan bumi. Dan tidak sesuatu yang basah atau yang kering, melainkan tertulis dalam kitab yang nyata, Lauhil Mahfuz.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wahdina siratal mustaqim. Allahumma 'allimna ma jahilna wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, pada minggu lepas kita telah melihat beberapa ayat Al-Quran yang mana Allah Azza wa Jalla memerintahkan kita agar sentiasa beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, mencari hidayah dan petunjuk Allah, kerana sesungguhnya hidayah itu adalah sesuatu yang amat bernilai. Ya, sesuatu yang amat bernilai, yang mana kalau kita tidak menjaganya, ya, maka kita yang akan rugi. Dan apabila Allah Azza wa Jalla mengurniakan hidayah kepada manusia, Allah tidak memilih, tidak melihat kedudukan manusia itu, tetapi Allah yang menentukan siapakah yang akan dikurniakan hidayah olehnya. Dan inilah yang Allah Ta'ala sebut dalam ayat yang ke-53 daripada suratul An'am yang kita bacakan ya pada minggu yang lepas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Dalam ayat yang ke-53 Allah Azza wa Jalla berfirman, wa kadzalika fatanna ba'dahum bi ba'din liyaqulu ahaula'i manallahu 'alaihim min bainina alaysa Allahu bi'a'lama bisyakirin. Dan demikianlah telah kami uji sebahagian mereka, orang-orang yang kaya dengan sebahagian orang yang miskin, supaya orang yang kaya itu berkata, orang-orang yang semacam inikah di antara kita yang diberi anugerah oleh Allah kepada mereka. Allah berfirman, tidakkah Allah lebih mengetahui tentang orang-orang yang bersyukur kepadanya. Di dalam ayat yang ke-53 ini, Allah Azza wa Jalla menyatakan bahawa hidayah dan petunjuk Allah itu adalah kurniaan Allah Azza wa Jalla. Ya, manusia yang dapat petunjuk itu diuji. Manusia yang tidak dapat petunjuk juga diuji. Manusia yang kaya diuji. Manusia yang miskin juga diuji. Tetapi yang dinilai di sisi Allah Azza wa Jalla ialah keimanan dan amal soleh. Kaya pun si semayang si guna. Miskin si semayang lagi si berguna. Ya, dahlah dunia si dapat, akhirat pun si dapat. Dan sudah pasti perangai manusia tu cemburu pada apa aja. Perangai manusia si pernah berpuas hati dengan apa yang mereka miliki. Karena itu di antara sifat yang terpuji ialah sifat qanaah. Ya, berpada dengan apa yang ada, bersyukur dengan apa yang Allah Ta'ala telah kurniakan, ya, beriman bahawa Allah yang menentukan rezeki manusia, berusaha sebagaimana yang diperintahkan, ya, kemudian apa sahaja kurniaan Allah itu adalah ujian kepada manusia. Ada orang berusaha, berjaya, lalu jadi kaya. Siapa muridnya kaya? Allah. Ya, bukan pemandai nyempu. Ya, ada orang berusaha, semakin miskin. Ya, siapakah yang menentukan dia miskin? Juga Allah. Ujian untuk dirinya. Tetapi yang diukur di sisi Allah Azza wa Jalla ialah iman dan amal saleh. Ya, karena itu Allah Ta'ala cerita dalam ayat yang ke-53 ini, sebahagian orang yang kaya itu seolah-olah mempertikaikan kekuasaan Allah. Liyaqulu ahaula'i mannallahu 'alaihim min bainina. Orang-orang yang kaya itu bertanya kehairanan, kena orang miskin yang dapat petunjuk. Patut kami orang kaya ajak dapat petunjuk. Kami orang kaya ajak nak masuk syurga. Yang miskin tu sibuk. Tidak.
Alaisallahu bi'a'lama bisyakirin. Bukankah Allah yang paling tahu siapakah hamba-hambanya yang bersyukur? Apa maksud bersyukur? Kata Syekh Sa'di, orang-orang yang tahu nikmat Allah, mengakuinya, dan kerana itu dia melaksanakan titah perintah Allah dengan melakukan amal soleh dan mengembalikan kurniaan itu adalah kurniaan dari sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya, dan kerana itu dalam ayat yang ke-54 Allah Ta'ala menyatakan, wa idza ja'akal ladzina yu'minuna biayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi rahmah annahu man amila minkum su'an bijahalatin thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Apabila orang-orang yang beriman kepada ayat-ayat kami itu datang kepadamu, maka katakan kepada mereka, salamun alaikum, Tuhanmu telah menetapkan atas dirinya kasih sayang. Apakah ketentuan Allah? Barang siapa berbuat kejahatan di antara kamu lantaran kejahilan, kemudian dia bertaubat setelah mengerjakannya dan melakukan perbaikan, maka sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ayat yang ke-54 ini ya memperkukuhkan lagi ayat yang ke-52 sebelum ini. Dalam ayat yang ke-52 Allah Azza wa Jalla melarang kita memandang rendah kepada orang miskin yang beriman. Ukuran di mata seorang mukmin ialah iman. Sekiranya miskin, sekiranya kaya. Bilanya beriman, beramal soleh, merekalah manusia yang perlu paling dekat dengan kita. Bukan paling dekat dengan yang kaya dan berkuasa. Tidak. Paling dekat dengan yang beriman dan beramal soleh. Karena itu dalam ayat yang ke-54 Allah Ta'ala menyebut, apabila datang kepadamu orang-orang yang beriman dengan ayat kami, sebutkanlah salamun alaikum. Ya, sebutlah kesejahteraan kepada mereka agar mereka sentiasa kuat untuk beriman kepada Allah dan memperingatkan mereka untuk menjauhi dosa dan maksiat. Ya, rahmat Allah itu luas untuk hamba-hamba yang beriman. Kerana itu kita perlu sentiasa nasihat menasihati. Dah beriman, erti sempurnakah kita? Belum. Banyak perkara lagi kekurangan pada kita. Beramal soleh dah sempurnakah kita? Belum tentu. Mungkin ada amalan kita silap. Mungkin ada amalan kita si betul. Ya, karena itu orang yang beriman, mereka perlu sentiasa dekat di antara satu sama lain dalam rangka mereka mendekati Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang namanya manusia sentiasa ada kekurangan. Sebab ya, kita mesti sentiasa usaha cari ilmu. Dan yang dimaksudkan ilmu itu ialah kalam Allah dan kalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan kalam manusia. Kalaulah ada kalam manusia yang bunyinya bagus, ukur dia dengan kalam Allah dan kalam Rasul. Kalau ia menepati kalam Allah dan Rasul, maka benarlah ia. Ya. Kalau kalam manusia itu tidak menepati kalam Allah dan Rasul, buangkan kalam itu. Dahulukan perkataan Allah dan kataan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang tu tuan-tuan selalu jadi masalah kepada semua manusia. Nak ni nak diikut Quran dengan hadis kah? Nak kata orang ramai. Ya, baik. Sebelum kita pergi kepada perkara ya, kita pergi lagi kepada ayat berikutnya. Kataba rabbukum ala nafsihi rahmah. Allah telah mewajibkan atas dirinya untuk memberi rahmat kepada makhluk-makhluknya. Allah pasti beri rahmat kepada makhluknya. Tetapi ada persyaratannya.
Apa di antara persyaratannya? Apa di antara tanda rahmat Allah? Annahu man amila minkum su'an bijahalatin thumma taba min ba'dihi wa aslaha fa annahu ghafurur rahim. Ya, bahawa barang siapa yang melakukan kejahatan, dosa dan maksiat dalam keadaan dia jahil. Si tahu. No, cerita lama kita si tahu. Ya, orang dah madah maghrib 3 rakaat, nyasi 4. Apa kena? Afdal. Ya, bukan aku ngacu orang, aku semayang. Nambah serakaat. Ya, kena nambah serakaat, tu sembayang orang makrifat. Kita 3 rakaat, orang biasa-biasa aja. Betulkah kerjanya? Si betul. Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan maghrib itu 3 rakaat. Ya, orang sembahyang maghrib berjamaah, imam macam nyerin, nyasi diam aja jadi imam. Ya, daripada orang si betul, si ya, si sahkah sembahyang aku? Sah, tapi khilafus sunnah. Bertentangan dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mun khilafus sunnah masuk neraka lah. Ayam kita lalu pergi ke sia, lalu nak berbuku. Tapi mungkin kita nanya balik orang yang menyalahi sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ke manakah nasibnya? Si perlu dijawab. Semua orang tahu. Bila menyalahi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kerana itu dalam ayat ini Allah Taala menyebut man amila minkum su'an bijahalah. Barang siapa di kalangan kamu yang melakukan kejahatan, dosa dan maksiat dalam keadaan dia jahil, kemudian dia bertaubat. Itu orang beriman ya. Kemudian dia bertaubat. Kemudian dia melakukan perbaikan, yaitu meninggalkan dosanya, menyesal atas yang apa dilakukan, memperbanyakkan amal saleh yang zahir dan batin, ya, sesungguhnya Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani. Konfirmkah Tuhan ngampunkannya? Mudah-mudahan. Ya, mudah-mudahan. Ya, sebab ya bila kita bertaubat, kita perlu ada rasa rendah diri kepada Allah. Bila kita bertaubat, urusan peribadi kita dengan Allah. Bukan urusan orang lain. Bukan nyuruh Tuan Imam baca doa untuk kita agar Tuhan mengampunkan kita. Isi. Kita ampun. Ya. Wa kadzalika nufassilul ayati walitastabina sabilal mujrimin. Ya, demikianlah kata Allah. Kami jelaskan ya kepada kamu ayat-ayat kebenaran bagi membezakan di antara jalan petunjuk dan jalan kesesatan. Di antara jalan yang benar dan jalan yang sesat. Agar dapat petunjuk orang yang mencari petunjuk. Dan jelas yang benar bagi orang yang mencari yang benar. Ya, petunjuk tu tuan-tuan. Orang carinya akan jumpa. Demikian juga dengan kebenaran. Orang yang mencari kebenaran tu Allah akan tunjuk kebenaran untuknya. Tapi orang mencari kedegilan, mencari berkelahi, kami dah 50 tahun maulah tidak tu, sikan salah. Terjentang ayat Quran depan mata. Ini nak maulah. Nak 50 tahun ya, mudahan Tuhan ngampun. Nak baru tu ikut yang ilmu yang kita dapat. Apakahnya baru? Si baru. Nya macam baru sebab kita baru tahu. Ya. Wa kadzalika nufassilul ayati walitastabina sabilal mujrimin. Ya, dan agar dijelaskan bagaimanakah jalan orang-orang yang berdosa. Yaitu jalan yang menyampaikan kepada kemurkaan dan azab Allah.
Ya, kalau jelas pada kita jalan petunjuk, nescaya jelas kepada kita jalan kesesatan. Agar kita menjauhinya. Ya, apa maksudnya? Mun jelas diberitahu kepada kita. Sembahlah Allah. Mintalah daripada Allah. Jelas sih. Jelas. Tiba-tiba ada orang bagi tahu tu kubur wali. Mung kita nyembah kuburnya lagi cepat kita diampun Tuhan. Yang jelas tadi sembah Allah, jangan sembah yang lain. Artinya mun ada yang ngajak kita nyembah yang lain selain daripada Allah, nak yang betul ke salah? Sudah pasti sih betul. Ya, dan ramai skamer. Bukan skamer bank aja. Skamer agama tu gini tu. Yang tu shortcut masuk syurga. Ya. Shortcut masuk syurga. Bila kita dekat dengan wali tu kita 10-5 waktu lagi. 3 waktu aja. Lama-lama sibuk semayang. Semayang dengan niat saja. Ya, tuan-tuan, ajaran sesat tu nya datang dan pergi. Udah dihapus kelak, datang lagi. Ya, datang lagi. Saya selalu sebut dengan kita orang di situ. Lama dah kita ninggalkan mandi safar. Dah start dah ada orang ajak mandi safar. Ya. Lama dah disebut kepada kita tentang amalan-amalan syirik, khurafat yang ditinggalkan oleh mak bapak nenek moyang kita dulu. Ini tu start datang balik dah. Dengan macam-macam cara dan kaedah. Ya. Dulu kita tahu pokok ara ya. Ya, la yadur wa la yanfa'. Tidak membawa manfaat dan tidak membawa mudarat. Paling-paling tepat amyak ngano ada hantu bergayut sia. Tapi siapalah percaya dengan hantu. Ya, lama dah kita si nangga. Orang si ngantar rancak. Si lama lagi hidup balik. Sebab ada orang madah apalah salah minta dengan pokok. Ya, pokok ya daunnya berzikir, akarnya bertasbih, suci bersih, minta tolong pokok lo. Menggiap pergi topekong sekali, alang-alang. Ya. Supaya tuan-tuan, kita perlu jelas yang mana jalan yang benar. Dan bila kita jelas jalan yang benar, senang kita tahu, no, ni jalan yang sesat. Jalan yang si betul. Ya. Kerana itu dalam ayat yang ke-56, Allah Azza wa Jalla menyatakan, Qul inni nuhitu an a'budal ladzina tad'una min dunillah. Qul la attabi'u ahwa'akum qad dalaltu idza wa ma ana minal muhtadin. Qul inni ala bayyinatin min rabbi wa kadzdzabtum bihi ma 'indi ma tasta'jiluna bih. Inil hukmu illa lillah yaqussul haqqa wa huwa khairul fasilin. Allah Azza wa Jalla menyatakan, katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya aku dilarang menyembah Tuhan-Tuhan yang kamu sembah selain Allah. Katakanlah aku tidak akan mengikuti hawa nafsumu. Sungguh tersesatlah aku jika berbuat demikian. Dan tidaklah pula aku termasuk orang-orang yang mendapat petunjuk. Ayat 56 jelas menyebut, Qul inni nuhitu an a'budal ladzina tad'una min dunillah. Sesungguhnya aku dilarang daripada menyembah yang lain selain daripada Allah. Sembahan itu termasuk doa. Ya, dan doa itu membawa maksud minta tolong Allah pada perkara yang makhluk tidak mampu melakukannya. Ya, mengubah nasib manusia hanya Allah. Ya, menentukan rezeki manusia hanya Allah. Ya, memberi sakit dan sehat manusia hanya Allah.
Ya, manusia tidak mampu untuk melakukannya. Ya. Mungkin daya ada orang madah tu lah. Mungkin daya asyik dapat lah minta tolong doktor. Dak jenis kita tu mau dipadah dengannya. Bagus kita berniat saja makan ubat. Ibu ditelan ubat ya. Ya. Jadi karena itu kita perlu jelas. Yang kita minta hanya kepada Allah. Jelas. Siapa minta daripada yang lain. Ya, dah cukup. Allahumma ya Allah. Siapa tambah lagi dengan berkat Abdul Qadir Jilani. Siapa? Abdul Qadir Jailani yang sudah mati. Ada yang berhujah. Oh, nya wali dekat dengan Tuhan. Kelaknya madah dengan Tuhan. Macam-macam alasan untuk membenarkan sesuatu yang tidak benar. Yang dah jelas. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepadamu ya Allah kami sembah. Hanya kepadamu ya Allah kami mohon pertolongan. Kenapa minta kepada yang lain? Ya. Quran nyebut, qul ud'ullaha aw ud'ur rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Ya, katakanlah wahai Muhammad, mintalah daripada Allah ataupun mintalah daripada Ar-Rahman. Ya. Siapapun yang kamu suruh, Allah itu memiliki asmaul husna. Jangan minta daripada yang lain. Ya. Minta ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Wadud, ya Zal Jalal wal Ikram. Semua nama Allah. Nak ya pun jenuh kita dah nak minta. Gagon cari nak lain lagi. Ya. Ya kubur koteng. Kubur koteng kah? Tak tahu. Keramat koteng. Ya, keramat kotengnya pun dalam kubur nunnya pun si tahu nasibnya. Saya ada siapa tahu nasib manusia. Ya, tempat kita berdoa hanya Allah. Si perlu cari nak jalan nak. Bukannya si jelas, nang si betul. Ya, qulid'ullaha aw ud'ur rahmana ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Mintalah daripada Allah, mintalah daripada Ar-Rahman. Apapun yang kamu seru, serulah asmaul husna. Wala tajhar bi salatika. Ya, jangan kiak kaum bila berdoa. Wala tukhafit biha. Jangan udik perlahan gila. Adab berdoa itu adab suara orang yang merayu. Minta daripada Allah. Ya, dan merayu itu diri kita pun. Tu kita harap orang lain berdoa menangis-nangis. Kita pun belakang saya tahu. Doa yang terbaik ialah doa sendiri kepada Allah. Sambil berbisik, minta daripada Allah. Bukan minta daripada yang lain. Bukan mengharapkan orang lain. Kita tu sampai berdoa pun minta subsidi. Minta orang lain macam. Doa itu ibadah. Doa itu hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Doa itu kemuncak tauhid. Kita mengagungkan Allah, kita menunjukkan segala kelemahan, kekurangan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sebab ya doa diri pun. Ya. Dan bila kita sebut dalam masjid, doalah diri pun. Ya, imam mu nak berdoa pun sibuk nyerin gila. Orang lain pun nak berdoa. Kadang orang pelik tak? Kenanya si doa beramai-ramai dengan orang. Ya. Nabi si ngolah. Nabi habis solat, baginda berwirid, para sahabat berwirid dan masing-masing berdoa.
Ada yang bergautnya balik tawal. Ada yang nak iktikafnya iktikaf sampai masuk waktu solat berikutnya. Dan adab di dalam masjid tidak boleh meninggikan suara sehingga mengganggu orang lain. Dan inilah pandangan mazhab Syafi'i. Sebagaimana disebut oleh Al-Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Azkar. Hatta tengah malam ada orang tidur dalam masjid. Kita pun nak baca Quran. Mengganggu orang yang tidur. Berdosa kita. Apatah lagi kita bisin di sebelah orang yang sedang solat. Lagi berdosa. Lebih-lebih lagi, mun datang lagi geng bergendang dalam masjid. Tu nak tahulah saya. Mun adalah pihak madah. Oh tu berselawat dalam masjid sambil bergendang. Bila tak madah, susah nak tidak tu nak madah. Hukum syarak membenarkannya. Oh yang madah, oh kita tu inti selawat kah? Siapa inti selawat? Orang nyebut soal adab di dalam masjid. Kita nak bergendang-gendang ni pasal nun. Sibuk bergendang di dalam masjid. Masjid tu tempat ada adab dan tata susilanya. Adalah orang minta ceramah umrah. Boleh ceramah umrah. Tapi jangan berdagang pakej umrah dalam masjid. Nabi melarang jual beli dalam masjid. Ya. Tak orang gagu nak beli roti canai, jangan berunding dalam tu, luar pagar. Roti canai aja ustaz. Oh. Nabi menyebut kepada orang yang melakukan jual beli dalam masjid, mudah-mudahan Allah mendatangkan kerugian kepada mau kita. Ya, masjid tempat ibadah. Masjid tempat bukan monopoli sesiapa pun. Milik semua orang. Masjid tempat kita berdoa, minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena itu jangan dikotorkan dengan amalan-amalan kebiasaan. Kalau ada orang madai, orang ramai malah tidak tu. Orang ramai bukan ukuran kebenaran. Ukuran kebenaran itu kalam Allah, kalam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Sebab ya tuan-tuan, bila kita sebut rumah Allah, bukan rumah kita. Apatah lagi rumah jawatan kuasa masjid. Oh, jawatan kuasa membenarkan. Bukan sidang pun. Sisi majlis Islam sik melarang. Bukan majlis Islam pun. Rumah Allah tu. Nak lain-lain apa megang amanah aja. Maka rumah Allah ikut aturan yang ditentukan oleh Allah dalam Al-Quran dan di dalam hadis baginda. Ya. Supaya bila kita lihat ayat yang ke-56, 57, 58, 59. Untuk kemuncak bagaimana kita menyembah Allah. Qul inni nuhitu an a'budal ladzina tad'una min dunillah. Katakanlah wahai Muhammad, sesungguhnya aku dilarang menyembah Tuhan-Tuhan yang kamu sembah selain Allah. Katakanlah aku tidak akan mengikuti hawa nafsumu. Sungguh tersesatlah aku jika berbuat demikian. Dan tidaklah pula aku termasuk orang-orang yang mendapat petunjuk. Dia Tuhan menyebut mengikut hawa nafsu. Apa termasuk hawa nafsu? Kehendak orang ramai. Orang ramai madah boleh gendang dalam masjid. Ikut aja. Ya hawa nafsu. Ya hawa nafsu. Ya. Yang selain daripada kehendak syarak, itu hawa nafsu. Mungkin ada lagi yang madah. Mungkin kita bergendang tu ramai orang datang. Alang-alang bak kumpulan rock terus saja dalam masjid. Ya, tidak tuan-tuan dan puan-puan. Petunjuk kita balik kepada apa yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan apa yang dilakukan oleh para sahabat baginda. Kita nangga pengkebumian Queen Elizabeth. Dengan muziknya, dengan berlagunya yang kononnya lagu kerohanian, Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang kita daripada ngikut apa yang dilakukan oleh orang kafir, orang bukan Islam. Tuan-tuan, Nabi pernah nanggakah? Tidak ni sidak tu melakukan ibadat dalam gereja. Pasal saya, Nabi sih pernah nanggak. Tetapi wahyu itu mukjizat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sehingga Nabi nyebut terang kedak ni ibadat kita dalam masjid kita. Agar berbeza dengan ibadat mereka dalam rumah ibadat mereka. Rumah ibadat kita dilarang daripada menyanyi, daripada ngembak alat muzik. Apa sebab? Tu rumah ibadat orang nun penuh dengan barangnya. Kita nak sama dengan naknya? Pasti kita sih boleh sama. Ya, mungkin ada orang muda, hebat, bagus je upah Queen Elizabeth ya. Jadi makmum tak Queen Elizabeth ya kita. Tapi setengah orang bila kita madah ke Datuk, emosi juga kita. Tu soal agama. Ya, mesti ada perbezaan yang jelas. Sebab ya bila kita dapat petunjuk Allah, kita faham nak ni kebenaran, mudah untuk kita menepis yang bukan al-haq yang datang daripada agama kita. Ya, Allah Azza wa Jalla, ya, sebagaimana kata Syekh As-Sa'di di sini menyatakan, "Qul inni nuhitu an a'budal ladzina tad'una min dunillah." Katakanlah wahai Muhammad kepada orang-orang musyrikin yang menyembah yang lain selain daripada Allah, yang mengambil yang lain itu sebagai gandingan kepada Allah, yang tidak memiliki manfaat dan mudarat. Semuanya itu adalah kebatilan dan tidak ada hujah yang membenarkannya. Ya, katakanlah wahai Muhammad, aku tidak mahu mengikuti hawa nafsumu. Kalau aku mengikuti, nescaya aku tersesat. Ya, dan aku tidak termasuk orang-orang yang mendapat petunjuk. Ya, adapun orang yang mendapat petunjuk, kata Syekh As-Sa'di, ialah orang yang mentauhidkan Allah, mengikhlaskan ibadat hanya kepada Allah. Dan inilah kebenaran yang berdasarkan dalil-dalil daripada Al-Quran dan Hadis. Ibadat kita hanya untuk Allah. Ya, balik cerita Queen Elizabeth tadi. Dah nak azan ke? 11 hari baru ditanam you. Kita orang Islam ke tak ni? Apakah penghormatan untuk si mati? Ya, segera dimandi, segera dikafan, segera disemayang, segera dikebumikan. Ya, di perkuburan yang paling dekat. Tapi ruang masih ada lagi gago, mau dikubur di kampung. Apa kelebihan kubur di kampung? Dekat dengan nenek, bolehlah masyarakat tebah kubur kelak. Ya, bukan ajaran agama kita. Ya, ajaran agama kita penghormatan untuk si mati, segera mandi, segera kepan, segera semayang, segera dikebumikan. Apa tujuannya? Tujuannya ialah segera menghilangkan kesedihan. Ya, tujuannya ialah kalau si mati itu, ya, hamba Allah yang dicintai Allah, segera dia mendapat rahmat Allah. Tapi kalau hamba itu hamba yang berdosa, kita segera memohon Allah mengampunkannya. Ya, agar segera hilang kesedihan. Ya, jangan dimbak sedih ya lama gila. Sebab kematian itu adalah, ya, suatu lumrah kehidupan yang ditakdirkan untuk manusia. Ya, qul la attabi'u ahwa'akum qad dhalaltu idza wa ma ana minal muhtadin. Kalau aku mengikuti hawa nafsumu, nescaya aku telah tersesat dan aku tidak termasuk orang-orang yang mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi orang-orang yang kafir ini, ya, mereka mencabar, mun kami si benar, si betul nyembah berhala. Ni azab Tuhanmu. Sebagai manusia suka kelakar kita yang ambil alih kejatuhan. Yang tu dialog Nabi dengan orang-orang kafir. Ya, apa kata Allah Azza wa Jalla dalam ayat yang ke-57? Ma indi ma tasta'jiluna bih, inil hukmu illa lillah yaqussul haqqa wa huwa khairul fasilin. Aku tidak ada kuasa untuk menyegerakan azab untuk kamu. Yang boleh menurunkan azab siapa? Allah. Yang hak tetap hak, yang batil tetap batil. Apakah yang batil itu terbukti dengan bilanya mula kebatilan, zap, datang kilat dari langit. Sek dah. Oh mungkin daya adanya selamat.
si batil tetap batil. Ya, di dunia si selamat, di akhirat pun si selamat. Kebenaran bagaimana? Kebenaran tetap kebenaran walaupun susah. Ya, di akhiratnya pasti selamat. Inil hukmu illa lillah. Pemutus hukum itu adalah milik Allah. Yaqussul haqq. Ya, kebenaran itu Allah lah yang menentukannya. Wa huwa khairul fasilin, dan dialah Allah sebaik-baik pemutus. Qul law anna 'indi ma tasta'jiluna bihi laqudiyal amru baini wa bainakum wallahu a'lamu bizzalimin. Ya, katakanlah wahai Muhammad, sekiranya ada padaku azab yang kamu minta disegerakan itu, ya, nescaya telah Allah selesaikan di antara aku dan kamu. Subhanallah. Nabi pun boleh minta daripada Allah, ya Allah, ya hancurkan orang tu. Lalu kini-kini orangnya dihancurkan sebagaimana permintaan baginda. Tidak. Padahal doa para rasul itu mustajab. Tapi ketentuan Allah itu mengatasi segala-galanya. Ya, tapi tuan-tuan, ya, bila Allah Ta'ala nak nunjuk, kebiasaannya mendaya akan segera datang. Ya, wallahu a'lamu bizzalimin, dan Allah Ta'ala maha mengetahui siapakah hamba-hambanya yang zalim. Tuan-tuan dan puan-puan, ayat yang ke-59, ayat yang terakhir sekali di situ, ya, ialah menjelaskan tentang maha besarnya kekuasaan Allah. Wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa. Di sisi Allah lah, ya, kunci-kunci pintu ghaib. La ya'lamuha illa hu. Tidak mengetahuinya kecuali dia. Kata Syekh As-Sa'di, hatta para malaikat yang paling dekat, hatta para rasul pun Allah Ta'ala beritahu semua. Jadi ginilah ada orang lain lebih tahu. Ya masalah. Bila berlaku kiamat, ada siapa tahu? Tiba-tiba ada orang yang meramal kiamat. Ada juga yang percaya. Ya, baik. Tidak ni pengetahuan Allah. Ya, sebelum kita azan isyak, kita lihat sikit ayat tu. Ya, hebatnya pengetahuan Allah Azza wa Jalla. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah tahu apa yang ada di lautan dan apa yang ada di daratan. Yang dalam tanah, yang atas tanah. Allah tahu yang kulliyat dan juz'iyat. Besar gunung ya Allah tahu. Nak dalam gunung ya pun Allah Ta'ala tahu. Besar lautan ya Allah tahu. Nak ada dalam lautan ya pun Allah tahu. Semua nak dalam lautan manusia tahu. Allah tahu. Ya nak besar. Nak kecil. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Subhanallah. Ya. Itulah kata Syekh As-Sa'di, di antara ayat yang paling agung di dalam Al-Quran. Tidak ada sehelai daun yang jatuh pun melainkan Allah tahu. Bukan hanya tahu, daunnya gugur pun Allah tahu. Tuan-tuan, sini kita nak bertapuk. Sini kita nak menyembunyikan dosa, maksiat, kelalaian, kejahatan. Mun tiap helai daun yang gugur pun Allah tahu. Wala habbatin fi zulumatil ard. Hatta biji-bijian yang tersembunyi dalam tanah pun Allah tahu. Kita sih tahu. Manuk pun sih tahu, terpaksa yang mencakar, tak ada kasih. Allah tahu. Wala ratbin wala yabisin. Baik biji yang basah, baik biji yang kering, baik daun yang basah, baik daun yang kering, illa fi kitabim mubin. Semuanya telah tercatat dalam kitab yang nyata, yakni Lauhil Mahfuz. Supaya hidup tu fokus buat benda betul, benda benar.
Si mampu pun sekurang-kurangnya kita dah ada cita-cita keinginan untuk melakukan kebaikan. Ya, yang jahit, ya, tolak jauh-jauh. Hatta daripada niat kita. Ya, sebab apa? Kita mau setiap langkah, nafas, pergerakan kita adalah berpahala di sisi Allah. Ya, dan inilah sebenarnya kemuncak kita mentuluskan ibadat dan kehidupan kita hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah taala memudahkan ya segala usaha kita untuk beribadah dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.